Red balls, blue balls, red balls, blue balls, red balls, blue balls, red balls, blue. Hey. Red balls, blue balls, red balls. Ita moi la ta. Red bulb. Red bulb, blue bulb, red. Ita ki lo kuro de. One, two, three. Red bulb, blue bulb, red bulb, blue bulb, red bulb, blue bulb, red bulb, blue bulb, red bulb. Red bulb, blue bulb. Red bulb. Red bulb, blue bulb, red bulb. Just ekta ekta kuris na, ekta ekta. Red bulb, blue bulb, red bulb. Red bulb, blue bulb, red bulb, blue bulb, red bulb, blue bulb, red bulb, blue bulb. Red bulb, blue, blue bulb. Red bulb, blue bulb. Speed kobo lage, speed. Napare toh. Hello, welcome and welcome back to my channel. Sob manu bhal thakibo koina moi hope kuri ase. Aro sob manu ke Happy New Year. Sob manu etu saal bi blessing year ekta hobi de koina moi la family members khan, moi la subscriber khan kiman jun ase, apni khan ke etu koi di ase. Aro kiman jun para moi ke support kuri kena ase, kiman jun subscribe kuri na ase, thank you so much. Apni sob ke Isor para ashish dibo. Moi after long time piche de apni khan logote moi enaka log kuribole pari ase, etu Isor morom. Aro moi Dimapur punchi jai na ase, apni khan ke bi etu koi di ase, moi Dimapur punchi na ase, Dimapur punchi na bi moi apni khan la opor de punchi she de koina kobole para nai, olop deri hoi jaise. Moi January first week phale ahi jaise, hoile moi vlogs banabo para nai, apni khan ke eku share kuribo para nai. Moi hoi wedding la toh ekta hali na ase, moi yate puncha piche de moi hala la ase. Moi la brother ekta laga wedding thakishe, tai la etu dhali na ase, moi punchi ja piche de ase. Aro moi bi ena bishi ekta hospital de ena birai thakishe, moi laga first subscriber khan tu jani na ase, moi la baba bimar hoa karne moi ena hospital de ena khan dikha la tu apni khan dikhi na thakibo. Puila laga, before, ini kobi ta toh last year kobi, last year la video de. To still ita bi tai bimar ase, apni khan yad kuri dibi tai karne bi. Etu nimite apni khan ke log kuribole napari na thakishe. To koa nishina, tai karne bi pray kuri dibi de koina etu koi di ase. To aji toh moi bi yate moi la friend la ghor te moi yate ahi kena ase, tai ke log kuribole karne. Tai bi olop gao thik na thaka karne tai ke log kuribole ahishe. Tai nimite bi pray kuri dibi. Moi la friend Kini, tai bi ministry te ase. Tai bi counsellor ekta ase. Bishi faithful, Isor ke dura manu ekta ase, moi la friends. To aji tai bi enaka olop gao thik nohoa para tai ke visit kuribole ahishe. Apni khan bi narukhi na pray kuri dibi de koina etu koi di ase. Moi aro ami khan la Glorious Ministry laga founder moi jun ahi kena ase. To etu ase moi la friend. Tai hi kobi ase. Hi. Etu ase moi la friend. Sob manu pray te yad kuri dibi de. Aro ita chalo takhan la ghor te ahishe, din bhor buhi thakishe, ita toh jabole time bi punchi ase. To moikhan pokhe khundi bole ase, to apni khan ke bi dikhai dibo, sai thakibi de. Amai ning se me. Akhi bu ya re bu ang me. Aya ha. Ai jem na jam su na tam beti. Akhi yang wa mai bu. Ami la founder tu itu e. Pokhi tu duri nai ase. Iman bishi durishe. Kene la ama pra pakam pra khundi na disi de. Itu red wala bhal wala ase to. Itu banai na khabo. Pakia wala ase to itu. Khabole mon ase na nai? Apni khan log kuribole aha time te moi khilai dibo. Kuna subscriber khan ke. Etu ami khan olai ase, ami khan ena din te olop ena boishe. Bishi enjoy kurishe. To moi bi Dimapur punjishe de koina apni khan la opor te etu koi di ase. Eta tu para tak moi Dimapur te kiman din buhibole ase, eman tak hi moi ki kuri ase, etu apni khan ke dekhai thakibo de. To moikhan eta jai ase, bishi enjoy kurishe. Prayer home ekta te bi moikhan visit kurishe, moikhan ena hoina pray kurina moikhan olaishe, bishi blessing la day thakishe moikhan aji enaka. Bishi apni khan karne important vlogs tu nohobo pare, hoile jaise. Thank you so much. Aro next video te log kuribo. Bye bye.